Үтүө күнүнэн убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ уонна кыттааччылар! Мин аатым Егорова Дарина, сэттэ саастаахпын, Төхтүрдээх Мичил уһуйаан билиҥҥи бөлөҕүн иитиллээччитэ буолабын. Дакылаатым темата Николай Иванович Степанов-Ноорой Күн Эрили олоҥхотугар Айыы уонна Абааһы бухатыырын тэҥнээһин Дакылаатым актуальна Кыра сааспытын олоҥхону билэ-көрө үөрэниэхтээхпин. Үлэм сыала Николай Иванович Степанов-Ноорой Күн Эрили олоҥхотугар Айыы уонна Абааһы бухатыырын тэҥнээһин Үлэм соруктара бастакынан, Күн Эрили олоҥхотугар ис хоһоонун билии, иккиһинэн, Күн Эрили уонна Муус Боллуйаны тас көрүҥнэрин уруһуйдааҕын уонна тэҥнээһин. Үсүһүнэн, Астол анньыыларын оҥоруу Николай Иванович Степанов-Ноорой Мэҥэ Хаҥалас төрүттээх, олоҥхоһут, тойуксут, ырыаһыт, режиссер быһыытынан биллэр. Биир улахан олоҥхотугар Күн эрэ олоҥхото буолар эбит. Бу олоҥхону 1995 сыллаахха бэчээттээн таһаарбыттар. Олоҥхоҕо бухатыырдар остуоллара көстөр, үчүгэй күүс куһаҕан күүһү кыайар эбит. Мин иллэҥ кэммэр уруһуйдуубун олус сөбүлүүбүн. Күн Эрили олоҥхотугар билсэн баран икки атын-атын бухатыырдары тэҥнээһин уруһуйдааһын. Күн Эрили Орто дойду бухатыыра эбит Күн киэрбин курдук көрбүт араас харахтаах, икки утарыта туппут курдук көбүөлээх уостаах, алта былас хомуурдаах, дада буура сарыннаах, күүстээх-уохтаах бухатыыр эбит, онтон муус боллуну одуулаан көрдөххө Тимир сигири баттахтаах, тоҕус илин халыҥ кирдээх иэдэстээх, аһыах-сиэх айылаах хара тиистээх, биир харахтаах, биир илиилээх, биир атахтаах абааһы бухатыыра эбит. Мин Марианна Ильинаны кытта оҕолор олоҥхону Үөрэтэргэ интэриэһинэй буоллун диэн остуол оонньууларын оҥордубут, ол курдук домино, мозаика, бухатыырдар суоллара. Бүттээн эттэххэ, Орто дойду бухатыыра Дьонун харыстыыр уонна көмүскүүр, дьонугар үтүөнү аҕалар буолан тас күнүнэ кыһыыбай эбит. Онтон абааһы бухатыырын аллараа дойдуттан тимир Аллараа дойдуттан куһаҕаны оҥорор дьүһүнэ, майгыта куһаҕан эбит. Олоҥхо геройдара биһигини үтүө санаалаах буоларга үөрэтэллэр. Оскуолаҕа киирдэхпинэ, бу үлэбин салҕаан чинчийээччи буоларга баҕалаахпын, болҕомто диэн махтанабын.